шәысҳәарыжьын абра шәахьааиз. Аха шәара шәымчала, шәара исыдышәкылаз ала, 15 шықәса сахьыҟаз, нас саақәҵәины иҭабуп мҳәакәа цашьа сымаӡам. Лыхны ахьӡ Лыхноуп, уи ҭоурыхла ус анцәа ишеит, уи аӡәы игәы иалсуеит ҳәа сгәы иаанагом сара, Лыхны уи атәы акала иҟоуп. Убри сара убра 15 шықәса сахьыҟазгьы, даара иӷәӷәаны агәра згеит. Лыхнытәи адепутат ҳәа иҟоу, уи са сыҟан ҳәа акәӡам. Уаҵәы инеиуагьы, уаҵәы ашьҭахь инеиуагьы, Лыхнытәи адепутат ихьӡ даҽакала иҟоуп. Аԥсны ус, уи нас ҳабацәа, ҳабдуцәа рхаан ус иаауазаап, уи даҽакала иҟоуп. Адепутат зусҭазаалак инеиуа, ихатә интерес аԥхьа имыргылакәа, ажәлар рзыҳәан данхәыц, рызынтәык ҟалоит, иара иусгьы иҳаиԥшӡахоит. Сара уахгьы-ҽынгьы уахәама сҭамагьы анцәа дҳасҵон. Уаха санио, шьынтан сангыло, анцәа хьымӡӷ сумырган, ухьаа смырԥхашьааит ҳәа, 15 шықәса абри мҳәакәа иамуӡеит. Сшәыҳәоит зегьы, иҭабуп даараӡа, иҭабуп. Сзыҳәан абри ажәа ҟәандеи ажәа ԥшӡақәеи аҳәара аҵкьыс аҟаҵара иаҳа исзымариоуп. Ҿымҭӡак иҟасҵар иаҳа еиӷьасшьоит, ани абас аҳәарақәагьы исцәыуадаҩуп. Абас абри Шурбек Константиновичи Валикәа Гьарда-иԥа реиԥш исзыҳәо сыҟазар, саргьы ажәақәак иҵегьы шәасҳәон, аха акызаҵәык исҳәо, иҭабуп даараӡа, схы рхәаны лхьаа зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иҟасҵаз ҳәа сара дунеихаан егьи сҳәом, егьи сымҳәац, исҳәарангьы сыҟаӡам, исзыҟамҵаз ауп сыгәы иалоу. Уигьы изыхҟьаз мзызқәак ыҟоуп, шәызынтәагьы еицыжәдыруоуп, Аԥсны акала хәыҷык ҳалашьцылашәагьы ҳҟалан, иахьа Аԥсны иахагылоугьы ус акәым, ас акәым ҳәа зныкым ҩынтәагьы уи аҩызагьы ҳақәшәахьеит. Уигьы аҵыхәтәантәуп, аха убри рызынтәагьы аԥхьаҟа ҳагаӡом, аҵашҟоуп ҳахаго, ҳҭанархоит ауп акәымзар. Уара аҳәынҭқарра дуқәа рҿы ианыҟалалак, переворотк анырҳәалак, иаарымԥшуеит рызынтәагьы. Ҳара ҳмаҷуп, иаҳа иӷәӷәаны иҳалсуеит убри аҩыза. Апремиер-министрцәа сыԥсыкала хҩык-ԥшьҩык ҳаԥсахуан, иахьа акы уиацәажәоит, унеины аӡәы уиацәажәоит, уара абааԥсы, абра Лыхны ирыгу, абри абас акы ҳәа. Уи сара аӡәы ихаратәы ҳәа исҳәаӡом, ҳара ҳазынтәагь ҳауп изхароу, ҳа ҳаԥсуаа ҳауп иҟазҵо, аӡәы иаҳзимуӡеит. Уара аӡәы уиацәажәаны иаауӡбаз рызынтәагьы, уаҵәы иара уара унаскьа ҳәа даҽаӡә даарган, аҳа, нас уеиҭеиҿу рызынтәагь ыҟоуп, ами ҳазхьымӡаз азоуп убри зысҳәо, убриоуп изыхҟьа. Адирахь са схәы сацәаашьаны, иара сылшон, иҟасҵон, аха исзыҟамҵеит ҳәа схазы исҳәаратәы убри аҩыза схы иавызбаӡом. Адирахь исылымшаз убри иҵегь аҷкәынцәа хьӡы анцәа иҟаиҵааит, иҟасҵаз ахәыҷы гәыкала иҟасҵеит, гәыкала, уаанӡагьы депутатра аҟынӡагьы шәганахь сгылан, сшәыдгылан, иахьа депутатрагьы нҵәеит ҳәа, ну, анцәа исаҭәеишьо сыԥсы ахьынӡаҭоу, шәганаҿы сыҟоуп, абра сыҟоуп, са слыхнытәуп, уаҳа џьара царҭа сымаӡам. Иҭабуп даараӡа, иахьа абра иҟоу шәымацара шәакәӡам, лхьаа зегьы срыкәыхшоуп, иҭабуп, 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 лхьаа лхаароуп. Уи аамышьҭахь иахьа абарҭ аҷкәынцәа ицараны иҟоу. Ну, ижәдыруеит алхрақәа, вот иара дқәамоуп аформақәа, нас, иҟоу рызынтәагьы ҳзымдыруагьы ыҟаӡам, шьҭа ҳгәы ԥызҵәаз ауп иара урҭ алхрақәа есымша ҳаҿуп. Ну, сыцәгьа аӡә дымсыдгылоит, ади, уара угәаанагара збаҟоу, абас збаҟоу. Абар, рҩыџьагьы сашьцәа роуп. Аҷкәынцәа ҵеи бзиа роуп рҩыџьагьы. Сара аӡә далхны, аӡә дыҩскьаганы, дунеихаан уи аҩыза схы ақәсмыргаӡац, исҳәарангьы сааӡам. Сара рызынтәагь ус сҳәон, уара, сара 15 шықәса сырчҳаит лхаа. Са саамышьҭахь, сара исҭаху абри дааины абра дахагылоит ҳәа сара аӡәы исызиаҳәаӡом Лыхнытәи. Уи анысҳәогьы, нас дара еилысхыр акәхоит. Ари иаҳа дысҭахуп, ари иаҳа дысҭахуп ҳәа уи аҩыза схы иақәнасыргаӡом, лхаа рус дара ирдыруеит, лхаа далырхуеит ҳәа, убри ада ажәак са исымҳәаӡеит. Акызаҵәык сызларыҳәо. Убас иҟан аамҭа, шәызегь ижәдыруа, хымз-ԥшьымз инаҳгаӡом, ажәлар еиҿаргыланы, ажәлар еизганы, абыржәы ашьа каҭәом, абыржәы еилалом, абыржәы ихысым уҳәо аҟынӡа, абри аҟынӡа ҳнеиуан. Уи аамҭазы ҳангьы иақәымшәоз дыҟан ҳколлегацәа. Ма хатә уск ыҟан, ма џьара даҳнагеит, уигьы иҟоуп, иҟоу изыҟоу шәасҳәоит сара. Ахатә интерес акәӡам иҟоу ари аԥсҭазаараҿы, ажәлар рҿы уаннеи, иулшо, абас иулшо, иулымшо, нас усгьы иулшом. Убри изыҳәан срыҳәар сҭахуп абарҭ аҷкәынцәа. Уа ани ҳатә интерес ҳәа исцан сани изысҳәо, уа даҽа формак амоуп. Ани зыбжьы зҭиуа, ани заҟа иҟалода, ари аганаҿ заҟа ҟалода, ари аганаҿ уахьгьы иахәо иалагоит. Нас уа акыр ҳәахуеит, абри ҟауҵар, абри ҟауҵар, абри ҳәа, уигьы иҟоуп. Ԥсҭазаараҿы иҟоу зыҟоу шәасҳәоит сара. Убри ашҟа шәхәы шәмырхан. Зныкгьы исымҳәаӡеит сара, оппозициа сатәуп, аҳәынҭқарра иахагылоу сартәуп ҳәа. Уара, уара иутәу, ари убо, абриоуп. Иасымхәеи, са истәуп абри. Иааухәаз ауп уара иутәу, егьыс уара узтәу ууаажәлар роуп, уҭаацәеи уани уаби, ужәлеи роуп узтәу. Ҳарҭ даҽа формак ашҟа ииҳго ҳалагеит, егьи убригьы рызынтәагьы. Авластгьы, уара авласт дарбан, уигьы ҳа ҳтәоуп, оппозициа дарбан, уигьы ҳа ҳтәоуп. Абарҭ аидкылароуп иаҭаху. Аидкылара шҟа убрахь шәхәы шәырха, шәызынтәагьы инеираны иҟоу иахьа шәыуа инеиуазаалакгьы, убрахь шәхәы шәырха аидкылара. Нас даҽа моментк ыҟоуп, убра хәыҷык, аҭоурых бзианы издыруа, аԥсуа изымдыруа аӡәгьы ыҟаӡам. Хәыҷык сырзеилымкаауашәа анызбалак абри иҳагылақәа, уара шәызынтәык шәҭыԥ Лыхноуп иахьыҟоу, уа шәнанагоит. Ахы рыӡбо Лыхноуп. Уи аҵкьыс абас уиашам уцар, аӡәы сицәымԥхашьеит, аӡәы сицәымшәеит, вот абас исҳәон. Лыхны шәнанагоит, ус акәӡам ахымҩаԥгашьа ҳәа. Адирахь лхьаас шәыкәхшоуп, иалшәхуа шәара дыжәдыруеит, рҩыџьагьы ҳа ҳтәқәа роуп аҵеи. Гәыла, хыла, хшыҩла шәхәыцны, рызынтәагьы убри ҟашәҵа. Уи аамышьҭахь еиҭа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, сшәыкәыхшоуп зегьы. Сшәыкәыхшоуп, иҭабуп, иҭабуп даараӡа. Ҟазшьас имаз, уи мшьас имаз ҳәа уи шамахамзар дыздыруа рызынтәыкгьы ирҳәо акоуп. Урҭ ирымҳәо сара егьацҵом. Убасҟак дуаҩы разын, убасҟак игәы ԥшқан. Аӡәы сабеицхраа, аӡәы даницхраалакгьы, убасҟак дгәырӷьаҵәа дҟалон. Абри уалԥшьа дуӡӡак наигӡеит, абри сицхрааит, абри сихәеит. Дгәырӷьаҵәакәа, ус акәымкәа, еснагь уи деиқәшәны дыҟан, иҟамлахуеи зны-зынла нас уи деихәлаханы даныҟоу. Ҽнак дахьымӡаргьы, адырҩаҽны зегьы дроуп дихьӡон, аха ҽнак данахьымӡалак, аҽны хәлаанӡа деиқәшьшьы, уара исыхь закәи, абри уи смыхьыр акәымзи ҳәа, абни дыхзымцхрааз, ацхыраара ахьзыҟамҵоз уи цәгьала игәы иалсон. Сара убри ида уаҳа аӡәгьы изымбацын, ауаа ацхыраарақәа ҟанамҵакәагьы, аха ацхыраарак аныҟаиҵалак, уамашәа ибаратәы еиԥш, дгәырӷьон ара. Ауаҩы уаҩы деигәырӷьон, абри ацхыраара аныҟаиҵалак, ауаа данрыцхраалак, цәгьала деигәырӷьон убри. Иара иашьеиҳабгьы уи акәын дызҿыз. Урҭ дара абри аҭаацәара абри, Лыхны ақыҭа амацара акәӡам, абри араион аҿы, ареспубликаҿы изымдыруа аӡәгьы ыҟаӡам. Шаҟаҩ рыԥсы еиқәдырхахьоу, уи еиқәыԥхьаӡаны иунџьа шәҟәык ианымӡалозар ҟалап. Убасҟак ааԥсара дуӡӡа ҟаҵаны, изакәызаалак ҳарџьк аӡәы имырҟаҵаӡакәа дара рҳарџьала имаҷӡамкәа убас иҟарҵеит ацхыраара дуӡӡақәа. Ашкол дацхрааит, ари депутатс дахьынӡаҟаз, уи иҟаиҵаз, уи зегьы ижәдыруоуп. Абри аибашьра анцоз, акәылӡы техника рызынтәыкгьы абылтәы, иашьагьы иаргьы ирыларшны, 40% абылтәы Аԥсныҟа иаазгаз дара роуп. Иашьагьы иаргьы. Уи зегьы ирдыруа сыздыруам, аха убри аҩыза ацхыраара ду ҟарҵеит. Уи азмырхакәа, аибашьра ашьҭахьҵәҟьа аамҭа зеиԥшраз ижәдыруеит, ҳашколқәа ашәқәа ракуама, ажәла нҵәеит, арахь аибашьра ашьҭахь, аибашьра анцозгьы, Гагра рхы инақәиҭыртәны инаркны, ашколқәа аусура иалагеит Гәдоуҭа араион. Ҳарҭ, сара рҵаҩыс аус зуан, арҵаҩцәа хәыда-ԥсыда аус руан. Аҵыхәтәан уас ирыӡбеит абарҭ анацәа, абацәа реилазаара, давайте ҳарҭ ацхыраара ҟаҳҵап рҳәан, аԥара ашәара иалагеит. Убри Лыхны ашкол аҿы, Лыхны хшколк ыҟоуп. Аџьамҷыгъьратәи ашкол ыҟоуп, Лыхнытәи ашкол ыҟоуп, егьи Бамборатәи ашкол. Абарҭ ахшколк рҿы имчымхоз ахәыҷқәа рызынтәык рыхәра иакәын изшоз. Убри ҩышықәса инареиҳаны иара ишәеит. Ашьҭахь аҳәынҭқаррагьы ацхыраара арҭо ианалага, егьи хәыҷык ҳшьапы ҳанықәгыла, нас убри ҩышықәса уи азмырхаӡакәан ашкол аҿы ҩба-хԥа уада абри ацентр аҿы аремонтқәа ҟаиҵеит ихатә ԥарала. Егьи ахан аҿы инеиҵыхны ахәыҷқәа рзыҳәан аспортзал дуӡӡа аремонт ҟаҵаны, аиқәԥацәагьы убри изыҟарҵоз, ну, зегьы аҭагылазаашьа бзиақәа азԥиҵеит, зегь ҟаиҵеит. Ахыб, Абри ахан дуӡӡа иҟоу Лыхны ашкол акәзар аремонт, иахьа Лыхны ашкол аремонт иҟоу рыӡынгьы иреибзароуп. Уи иааԥсарақәа, уи атәы аҳәара уадаҩуп, еиҭасҳәахоит, абас еиԥш иҟоу ахаҵа иҟамзаара цәгьала иаҳныԥшуа ҳалагоит. Иара дахьыҟаз иҭыԥ хазырҭәаауа ҳәа аӡәгьы ҳамаӡам. Дегьҳаурангьы дыҟоуп ҳәа сыҟам. Дааздыруа рызынтәыкгьы абра иааиуа, дхәыҷума, ддуума, гәлымҵәах дуӡӡак дыԥсызшәа, абас аҵәуара иаҿуп, убас ргәы далсит зегьы. Ауаҩ иԥсы ихәареи, ауаҩ иԥсы сабеихәареи ҳәа дәықәызар, ауаҩ иԥсы сабеиԥырхагахареи ҳәа дунеихаан дымхәыццызт абри ахаҵа. Абас еиԥш иҟоу ахаҵа ду, ахаҵа ԥшӡа дҳацәцеит иахьа. Аԥсынтәыла ахы наӡааӡо илахьеиқәҵара мшуп. Аԥсуа жәлар рыгәҭа иалагылаз, ԥсуа ҵасла иааӡаз, ахаҵа рацәаны излаз, ҟазшьалеи ԥшалеи ихазыназ ҳҩыза гәакьа Миша Сангәлиа 70 шықәса, 72 шықәса шыҟаҵоз ҳгәы ҳҽанӡамкәан абас еиԥш иҟоу лахьеиқәтәа хҭыс ҟалеит. Ари згәы иаламсыз Аԥсынтәыла ахы наӡааӡо аӡәгьы дыҟаӡамызт, еицырдыруаз уаҩын. Миша аполитика даҿыцны дҳалагылеит. Ԥышәа дук шимамзгьы, харахәыцра злаз, ахаҵара злаз, ԥсуаҵас иааӡаз, аԥсуара ныҟәызгоз, аиҩызара пату ақәызҵоз иреиуаз аӡә иакәын. Ҳара ажьацәагьы ҳабжьоуп, аха еиҳарак ҳаиҩызцәоуп. Апарламент аҿы 12 шықәса аус еицаҳуан. Ҿыцны данааи, дааҳалагылт, азҵаарақәа зегьы идыруашәа иҽыҟаимҵаӡеит. Хара дхәыцны, ииҳәаз ажәа узахымԥо, аԥсуара иақәнаго, аԥсуара ақәԥара даҭахызгьы ахаҵара злаз иреиуаз аӡә иакәын. Сара уамашәа избоит абри игылашьа, итәашьа, иҟазшьа, ицәажәашьа, иԥшра-исахьа акы ихьуеит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт. Чымазарак дамгозшәа сгәы иабон. Аха иаҳиааит ачымазара, дазымиааиуа акы ыҟамызшәа сгәы иабон, аха ииааит ари ала. Ари ахҭыс даара ҳгәы ҳнархьит. Ҳара изааигәаз ҳакәым, харантәи иидыруаз ауаагьы даара ргәы иалсит, избан акәзар, ихьӡ-иԥша, исахьа хара инеихьан. Иара аполитикаҿ дааин дааҳалагылаанӡагьы абизнес аҿы инапы алакын, егьиқәҿиеит. Амал змаз уаҩын. Аха амал ҵәахны имаӡамызт, ауаа рзы ацхыраара зҭахыз, иҭахаз рҭаацәа даара дрыцхраауан. Аӡәы дычмазаҩума, баша џьара ҟәыршь имҭаӡакәан, дицны дцаны, ичымазаҩ далырганы иааигәаз дреиуан. Изымдыруаз ауаагьы изнеиуан. Акьыԥхь аҿы акы аҭахума, анс акы аҭахума, абааԥс, Миша анырҳәалак, мап кышьа имаӡамызт. Изхысҳәааз, хынтә абра Лыхны ақыҭа депутатс далырхит, даԥсаҵәҟьаны. Ари ажәлар рҿы пату иқәын, иара дызхылҵызгьы пату рықәын. Аха иара иҟазшьала аполитикаҿы ҿыц иааиз, ари сызиҿыцым мҳәаӡакәан, дааижьҭеи аполитика далагылазшәа, убас аԥсуаа ҳзинқәа зыхьчоз дреиуан. Апарламент ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс аус аниуаз хәышықәса рыҩныҵҟала егьараан Аԥснытәи аделегациақәа напхгара зуны Москвоума, аноума, ароума, Нхыҵ Кавказума дцон, даауан. Цәажәа мцхә бзиа изымбоз, аха ихәыцуаз ауаҩы ииҳәаз узахымԥо иҟаз уаҩын. Даара цәыӡ дууп Аԥсны ауаажәлар ҳзы. Ари еиԥш иҟоу ауаҩы хашҭра иқәӡам, аҳәынҭқаррагьы ахыҵагылт, аҳәынҭқарратә комиссиа еиҿыркааит, иқәнаго рацәоуп, акомиссиа даҳзыргылом, аха ари Миша еиԥш иҟоу ауаҩы инаскьагарагьы аҵак дуӡӡа амоуп, ааӡаратә ҵак амоуп. Абри иаанаго, гәыкала аҳәынҭқарра азы аус узар, аҳәынҭқаррагьы уахашьҭӡом, аԥсуа жәларгьы рухашьҭӡом, рыгәҭаҿы уаанхоит, ус иҟоу уаҩны даҳзаанхоит Мишагьы. Ҭаацәала еиҿкааз, хәҷааӡара бзиа ҟазҵаз, ҳауаажәлар ирылагылоу иҷкәынцәа иахамырҟьацәакәан, рыҟазшьа, ртәашьа, ргылашьа, иара иҟазшьақәа рныԥшуа иҟалеит. Хашҭра рықәымзааит Миша иқәлацәа иаацәцахьоу, иара агәҭа иалагылоу иоуп, хашҭра иқәымкәа Анцәа дҟаиҵааит, иаанхаз рыла ҳгәырӷьо ахәмарра ашҭа ҳҭо Анцәа иҟаиҵааит. Ҳазыԥшӡамкәа агәаҟра ҳақәшәеит. Ҳаҩыза бзиа, ҳақәла, ирацәаны аџьабаа збахьаз Аԥсны азыҳәан, згәи зхи зымчи зылшареи зегьы зыԥсадгьыл азы изҭахыз ауаҩы даҳцәцеит, ауаҩы лаша Миша Сангәлиа. Иареи сареи аиҩызара ҳабжьеижьҭеи даара акыр ҵуан. Усҟан Аԥсны дыҟаӡамызт, иара Сочи даныҟаз инаркны, сара иуаҩра, иаҳаракыра уоуп аԥхьа иахьгәасҭаз, избан акәзар, сара аҩызцәа рацәаны исымоуп Сочи, аԥсуаа, аԥсацәа реиԥш аурысцәагьы. Хынтә-ԥшьынтә уа аԥхьа хантә ҳаибадыраанӡа сақәшәахьан, џьара чеиџьыкак рымоума, даҽак рымоума, ҳааԥшып рҳәон. Ҳазыԥшуаз аԥхьаӡа ҳанеиқәшәаз, Миша даанӡа ҳааԥшыроуп. Излажәдыруа ала, Миша иара аишәа аныҟәгара инаркны ацәажәара рацәак бзиа ибаӡомызт. Есымша еиҳарак ибжьы мыргаӡакәа аусқәа рацәаны иҟаиҵон. Иара убри ала акәын иара Миша иуаҩра дугьы злоудыршаз. Избан акәзар, зажәа рацәоу ауаа иакәым зны ирамхаҳәо, даҽак зны ирамҳәаӡо, Миша ииҳәоз есымша ираӡаны, есымша ишәаны, икапанны иҟаиҵон. Нас анасыԥ сыман сара, уи ашьҭахь, кыр шықәса рышьҭахь апарламент аҿы иареи сареи ҳаиқәшәеит. Ус агәаанагара аҟан, Озган ду дзыԥсахрыда ҳәа. Аха арҭ, Озгани Мишеи сареи еидыскыларц сҭахӡам, Озгангьы даара уаҩ дук, уаҩ бзиак, нас аԥсуаа зегьы еизырдыруаз иакәын, аха Миша данааи инаркны иқыҭанхацәа роума, иусушьоума, акгьы ак имыжьӡеит. Сара еиҭах исҳәоит, урҭ еидкыланы исыԥхьаӡар сҭахӡам. Озган уи даҽа тәы политика уаҩын даагылазаргьы, аха абри Миша, абри иҭынчрала, иҟәышрала, иҵауларала, есымша аҳәынҭқарра уаҩы даагылазар, дхәыҷы даагылазар, аҳәынҭқарра аусқәа ирҿыз еиԥш, абасала ихы ааирԥшуан есымшагьы. Нас апарламент, нас хәыҷык аусқәа, ус харантә уахьахәаԥшуа имариоушәа убоит, аха апарламент аҿы еизо, еидгылоу аколлектив кны иҟаӡам адунеи ахаан. Аха апарламент аҿы ианыҟоу хәҩык роума, быжьҩык роума ахатәрақәа, Миша еиԥш иҟоу, сара ус сгәы иаанагоит уи апарламент шьақәгылоуп ҳәа. Уи насыԥ аман ҳа ҳпарламент хааԥхьарак Миша депутатс дахьыҟаз, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ижәгәалашәоит, апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс даҟан. Миша драцәажәар илшон аҳәынҭқарра аполитика уаа дуқәа реиԥш, ус егьырҭ ауаагьы. Нас иҟами, нас аԥсҭазаара аԥсҭазаароуп, ажәлар жәларуп, ажәлар рҿы иҟам аӡәгьы дыҟаӡам. Аӡәы ихы даҽакахьы ихазар ҟалоит, аха Миша урҭгьы данрацәа, убарҭ рбызшәагьы бзианы идыруан. Лхаа ртәы дара ирҳәап, аха лхаа, Лхаа мацара акәӡам, Гәдоуҭа араион мацара акәӡам, Аԥсны зегьы ааха ду оуит ҳәа исыԥхьаӡоит Миша дахьҳагхаз. Миша иԥсуара, иҵаулара, ақьабз амҩаԥгашьа, аныҟәгашьа, иԥсуара аныҟәгашьа даара адунеи аҿы гхак ҟаиҵеит, аԥсуараҿын, ауаҩраҿын гхак ҟаиҵеит ҳәа сааӡам. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, ацәгьарақәа ирацәаны дрықәшәагәышьахьан, аха Миша аиқәаҵәа, амаҭәа еиқәаҵәа ишәимхӡеит. 40 шықәса инареиҳаны амаҭәа еиқәаҵәа ишәимхӡеит. Уигь аныҟәгара ус имариаӡам, амаҭәа еиқәаҵәа ушәҵаны аԥсуа ҵас ахымҩаԥгашьа зынӡа даҽакуп, убри апату ҟаиҵеит, ус иҵаулоу аԥсуамзар уи изыҟаҵаӡом. Абасала, аҳәынҭқарра аҩаӡараҿы нас аиҿагыларақәа рацәаны иҟалон. Сара дысгәаларшәарц сҭахуп Миша иҩызак изааигәаз Вова Начачи иареи. Апарламент аҿы ианумоу, усқәа ӡбоуп. Сара ус сымҩаԥыслон зны-зынла, еиҿагыларак ӷәӷәак анаҟалак, Вова Начач, Владимир Емин-иԥа иуҳәозеи ҳәа анысҳәалак, Владимир Емин-иԥа дҩагылан иҳәон. Нас Миша аԥхьа рацәак урҭ дрылалаӡомызт, аха хәыҷык ари апарламент усқәа дыӡсо данрылала, Вова даныҟамла ашьҭахьгьы Миша уи иԥсахуа дҟалеит. Избан акәзар, Миша дҩагылан ианиҳәалак, аӡәгьы даара деиҿаԥалан, ус аӡәгьы илшаӡомызт. Уи абри аҭагылазаашьа арманшәалараҿы даара цхыраагӡа дууп, ус иҟоу еиԥш, абри Миша еиԥш иҟоу ауаҩы, нас иарбанзаалакгьы, нас иаҳҳәап, иара зегь реиҵкыс ихьанҭоу аколлектив, аколлектив азаҳҳәар ҳалшозар, апарламент аҿы ари аҩыза ахацәақәа ахьыҟоу. Ҳара Миша иҟамзаара ҳнымԥшыр залаӡом. Миша дзыԥсахуа, иара иаҟара зыҩаӡара ҳараку, ну, иахьа дысзышәаҳәаӡом акгьы. Џьоукы амал рымоуп, џьоукы ашьал рымоуп. Миша амалгьы иман, ашьалгьы иман, аха имал имацара иакәӡамызт изтәыз. Имал шаны, ацхыраара зҭахыз зегьы дрыдгылаҩын. Миша ихьӡ ҳәаны аӡы ржәӡомызт ирацәаҩны ауаа, избанзар зыԥсы еиқәирхахьаз даара ирацәан. Уи нас аҳәынҭқарра алшарақәагьы ианыҟала, хәыҷык аҳәынҭқарра ауаа ичмазцәа ирыцхраауа иалагеит, аха аԥхьа аҳәынҭқарра ароль назыгӡоз Миша иакәын. Абас еиԥш иҟаз иахьа ауаҩы дҳацәцеит. Хаҭала аҩыза бзиа, ақәла бзиа дысцәыӡит. Нас са сықәраҿы иааихьоу рҟны ақәра ирҳара даара имариаӡам, уи егьалҵӡом, аха Миша ҳгәалашәараҿы дынхоит, иҩызцәа зегьы. Аӡәы дидукылар зыҟалаӡом, Миша Миша иакәын, даҽакала уи изуҳәаргьы егьиашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, аӡәы дидукыларгьы иашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, убри азы ҳара, ус иуҳәозар, аҩыза бзиа даҳцәыӡит, аҭынха бзиа даҳцәыӡит, ауа бзиа даҳцәыӡит, ауаҩ бзиа даҳцәыӡит, ауаҩхатәра даҳцәыӡит. Абри еилкааны ҳаҟазар аҭахуп. Миша иҩызцәа инхаз, ҳара иахьынӡаҳалшо Миша ихьӡ кашәар ҳауӡом, аха Миша ихьӡ казмыршәша иара аҷкәынцәа имоуп, уаҳа зҭахым хымҩаԥгашьа абри Миша икәал иааҭагылан иааиуа аҷкәынцәа абас имоуп, уи ала гәыӷра ду сымоуп сара, Миша ихьӡ ари адгьыл аҿы ишынхо ала.